Besseritten isch hüt nüt meh bsonders. D'Mensche hen tüse Flugzüg un göhn mit Raketen uf de Mond. D'Hexegrossmuetter het vor lutter Wuet e fürzöndrote Nase übercho un mit den Ohre gewacklet. Was? Au no ome Mule? Jetz langt's! Morn tue i di zur Märta Berta in Rabewald. Mit der Ritterhex chascht di endlich Hexemaniere lerne. Scho am nächste Morgen isch Grossmutter Hex mit de Tilly Trulla uf'm Bese in Rabewald g'ritte. Vo ausse het s'Hüsli no herzig ausgseh, mit eme Dach us Schilf und mit eme rote Chemi. Aber dinnen im Hüsli, du liebe Zit, alles isch wie Chrut und Rüebe durcheinander gelegen. Töpf und Kessel, Fläschen und Götterli, verlöcherete Schuhe und dreckige Strümpf. Und an den Fenster so viel Spinnenwuppele, dass man gar nicht mehr rausgesehen hat. Knickige Wegs, hat Großmutter Hex gesagt, wo sie ins Häuschen gekommen sind. Die Hexen sagen nämlich nicht Grüezi, sie sagen kneckige Becks. Ich bring dir da Tilly Trulla. Sie soll dir helfen und bei der Hexenmanieren lernen. Bis in der Hexennacht muss sie 37 Zaubersprüche auswendig können. Also, auf Wiedersehen. Auf dem Tanzplatz in der Hexennacht in einer Woche. Kneckige Becks. Und schon ist sie auf ihrem Besen wieder zum Chemi ausgefahren. Kräuterhex isch e ganz berühmte Hex gsi, aber scho bitzeli alt und vergesslich.